Donne-moi un cigarette, je ne veux pas des bijoux de chez Chanel, je ne veux pas. Donne-moi une limousine, je ferai quoi? Offre-moi du personnel, je ferai quoi? Et mon art en Châtel, ce n'est pas pour moi. Offre-moi la tour Eiffel, je ferai quoi? Je veux le moule, la joie de la vie humaine. Ce n'est pas votre argent qui fait mon bonheur. Moi, avec le beurre, le manche, la quoi. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue de ma réalité.